What I really wanted to do is to finish pack out all this stuff and head to the city, but I ain't gonna able to do that. And there's a couple more things I gotta pick up. As far as I can see, that's not gonna happen. It's already too late. It's not gonna happen. It's already too late, man. Time flies so fast. Mi realize how di day go fast. How late it done get already. Time nah wait pon nobody, yuh know. Time nah wait pon a soul. Time not waiting on nobody, I'm telling you. I went to the laundry and laundry all that stuff there. And I have to clean out, I have to mop out, clean the carpet, because the carpet deh clean up. Yuh know? And mi hungry, and mi seh mi come back and seh mi a go mek breakfast, but who a go mek breakfast and dem seh whole plate wid di whole bottom a it look so stainy and old. But like mi can, now 2 something, and mi nuh eat breakfast from morning yet. Mi nuh eat no breakfast from morning, yeah? Because mi dry mi hand inna mi skirt like all time. 'Cause mi get up and it's so busy. People a calling, a get dem cream. People a call, a get dem cream, and it's so busy. Everybody wanna get their cream. 'Cause if people like, we wanna get a cream. I seh, I couldn't tell yuh last time mi cream, right now mi look dark. Yuh know? But mi nah try kill myself. Mi seh, we love your cream, Olivet. The reason why we keep buying your cream like that, because your cream make your skin just nice. Yuh know, mi skin get white and pretty and mi skin never strip. I don't like dem strip strip thing pon my skin because mi haffi go a work and go out inna public. Mi nuh waan look like both a mi skin a peel off inna public. Mi can't stay inna mi house and wait and that. So, yuh know, mi a go eat four slice of bread, that's too much. Yuh understand mi? So, it's like, I want the cream because I don't want the cream to make mi strip. Weh strip off like that. Yuh know? Cream that make yuh strip like that and dem keep buying it 'cause dem love it. Yuh know? Yuh can get whitening shea butter if yuh nuh waan cream yuh skin and get light skin, just get a whitening shea butter. Yuh mek my shea butter is different, yuh know, 'cause my ingredients are special. Weh white inna the cream, and it inna it, it's not just a regular. So it's special. Oh. I know. Lord Jesus, thank you, Father, for this day, oh God. Thank you for health and strength. Thank you for your blessing, everything that you provide for me. Thank you for this meal. Thank you for life. Thank you for the breath that I breathe through my nostril. Thank you to keep me alive through all this. And Father God, I know I'm nothing and sinful, but I believe in you. And I know you're a great God and a God that forgive, a God that forget and move on. Father God, I don't wanna lose out, not to be in your glory, not to shine the way you want me to shine. But I bless everyone over this world today, Almighty God. Touch each and every one of us. Open up our eyes. Let us not forget that there is a God. Because there's a time you can't fight the battle alone. You just have to say, Father, you gotta go with the right is right. And the sickness take your body and you're dying and you're sick, and the only thing you're looking at, you know, when you go to doctor and they tell the man, listen, you're not gonna make it. Your last minute, what you gonna do? Always keep God in your heart to protect you and protect your children and your family. Mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Father, you know it. You know every crease, you know every corner. Touch them all. And the ones who love you, build up their faith strong and let them keep going. Because at the end of the day, got to be some glory. Amen. Thank you for this meal, Father God. Bless each and every one in this world and who don't have food today, that truly believe in you, God. You bless them. Send someone to them, oh God, to save them. In your mighty holy name, touch my son, protect him, Father God. Teach him the way of your glory so he will walk in the way of the light, like I always tell him. Mighty name of Jesus. To all the sinners in the world like myself, God is God. God is a living God. Amen. The egg almost salt again. I don't know what's up with that. 'Cause di salt dem have di sea salt. Grain dem big. Some people seh dem can't stand fi see mi eat. But fi tell yuh di truth, mi nuh live inna man role, yuh know. Nuh live inna man role. Neck vein dem strong. I know. I know, I love you too. You know, I don't talk people business, you know. But if I talk something, I don't call no names, so nobody don't know who I'm talking about, right? Only goodies. Only goodies know, will know what I'm talking about. Is goodie who call me and tell me the story. And tell me what's going on in their life, you know what I mean? So dem just kinda like understand where I'm coming from. So, in these days, right, I'm saying to myself, these big women, big women, having big daughters, right? And they married and all that stuff. Big daughters and marry and all that, you know what I mean? And the woman has come to understand she's married. And she having a boyfriend. Well, the boyfriend used to be the husband friend. I mean, that's crazy, you know? Some a yard women are crazy. First of all, if you have a husband, your husband friend have no right to be up in your house with you when your husband is not around. That's number one. That's number one. The husband of a man friend, the man friend have no right. You have no right to be so close with his man friend till his man friend come to the house and hanging out with you when your husband not around. Your husband come home from work and meet him there. And then, that is problem. Some a yard people, you setting up yourself for real danger. And when danger come, yuh only hear it on di news. Simple fact that yuh can't marry and have a husband. And then your husband coming to your house to see you, and when he walk up in there, he seeing his friend, a guy that used to be his friend. Mi drop on di ground. Mi didn't realize how much egg drop on this, man. Good thing mi go clean up. A big piece of egg, man. Make sure not drop. 'Cause di bread nah stick like di other bread dem, yuh know. Di bread broke up in pieces too. Healthy bread, but mi eat white bread from how long. Couple months ago, I was test one little piece of jerk chicken one night. That's it. Mi a fool on white bread and white flour and white sugar and all dem thing. Oxtail and pork and pork chops and dem thing. I don't eat dem shit. Sometimes mi piece of chicken and piece of fish. I don't eat dem shit. Think mi take up my money go buy pork and yam? Yuh must be mad. Unless mi lose a screw. Unless mi lose a screw, yo, mi go and take my money and go in a meat shop and go buy one big piece of pork and one big piece of beef, yuh know? And come on, come season that and cook up that and yam. No, sir, mi never a sex scavenger. Mi can't do it. Sick mi stomach, mi can't do it. Mi can't eat no flesh like that, so. Mi eat a piece of chicken and fish and so, but mi nah go. Mi nah sit down and tear off no oxtail off and no bone and eat and go for fat. For white fat and meat itself and it's greasy and pure seasoning and sitting pon it. Cook up and oily when yuh eat it and go down inside yuh chest. Pure mucus and shit build up more sickness pon yuh. Mi can't eat dem sitting deh. When mi stop eat dem shit deh, mi feel so good. Mi tell yuh di truth, mi really could never go back eat dem stuff deh. 'Cause when yuh realize what yuh eating, yuh realize yuh killing yuhself. Yuh yuhself killing yuhself. Not like everything is so bad fi yuh sometime, but weh yuh a do? But it's not that. Yeah, so anyway. This woman, like I said to the girl, unu woman need to, like I said to the girl, unu woman, unu have big daughters like that, unu need fi spend time with unu daughters dem. So I extra in my one vein in my throat. If yuh big daughter dem turn young miss, yuh spend up time round dem. Yuh can't inna di house with two young daughter dem, 20-year-old and all that. Yuh know what I mean? And less than 20, and yuh a keep two man. And a argue and argument a gwaan. That's dangerous for children. You are building a dangerous situation for your children. You're building a dangerous life for your children because anything could happen to your children. Man can flip out and kill your children. Yuh don't know weh this is drop again. Yuh know what I mean? Man can flip out and hurt yuh pickney dem. Yuh understand? Yuh can't have two man a buck up inna house and argument a gwaan and yuh two young pickney dem see yuh quiet siddung. And yuh a big fucking woman. You're a big woman, you're not a child. You're not a child. You are not a child. Okay? You're a big woman. You're married. You have your husband taking care of you, going to work and supporting you. Maybe him live somewhere else, but him come and see you all the time. You and him still married. You having a next person. Right? And arguing with you while the children inside the freaking house. You don't do that. Take that shit away from your daughters. Let them have a peace of mind and grow up as young ladies. You can't have man come meet up a man inna house. Eh? And your children dem going through that. Your house is fi you and your children dem, and fi no man up and down, you know. Now your husband separate, fine, him come see you sometime. You and him must get back friend or whatever. And might help you, that's fine. That's even better. So when him gone, you have a peace of mind. You raise your daughter dem, and you live your life. You have man a talk bout him, you have shoot up on him with this and him that, and you have two man at the same time, and argument a bust out, and you have your daughter dem at the house. You're in danger the pickney dem life. You're in danger the kids dem life. I'm telling you, you're in danger their life. You're in danger their life 'cause it can go off and just kill every friggin' body in there. 'Cause my man deh jealous and argue with you and a talk bout you and a call you slut and a call all kind of name in front of your pickney dem in your house. And your husband come deh, come meet him deh. And him a carry on inna the house. Anything can happen. I'm telling you, anything can happen at this point. And it's not a joke matter. It's a tick tock, like a time bomb. It's only a matter of time before something goes off because two man can't meet up inna your house. Any smart woman know seh two man cannot meet up in your house at one time. Some of dem don't realize what kind of game dem playing until dem life lost. But if dem wanna play a game with fi dem life, go ahead, but leave the kids dem out of it. Leave the kids dem out of it. Leave the kids dem out of it. Leave the kids dem out of it, man. Leave the kids dem out of it, I'm telling you. Let dem young woman dem grow up to be what they have to be. You know? Obviously, if you complain about something, you're not happy about it. That's why you complain about it. I can hear the stress and the thing on your voice. You complain about it. 'Cause you're tired. You're tired to talk. And when your daughter have to sit you down as a grown woman and your own child have to be sitting on the talking, you still ain't listen like you're blind. You're in jeopardy your children life by having two man meet up in the same place and argument a broke out all the while inside when they have to sit and be quiet. They don't need that stress in their brain. They need time to grow up as young women and be themselves. And it's too much. I don't like to hear them kind of things, you know. It's too much. Like I said, I don't call nobody name. This goes for anybody who doing that. Anybody at all. Anybody at all. Because some of dem young woman are too, some of dem woman are too slack and a old woman dem. And dem like a young gyal dem. A big old rough skin woman dem. Big old rough skin woman dem weh still waan tek two hood one time. Big old rough skin woman dem. Right? You find a decent man, and if you wanna date somebody, you take time to know the person, you settle down. You know, when mi see a gyal mek a comment pon mi video when mi a run joke with the white bwoy inna Manhattan, and she a seh, "Oh, like, oh, a so mi just pick up guys pon the road, and you must be careful, all of it, or you're picking up guys on the road and this and that." And I was like, "What the hell she talking about? What the hell she really talking about?" You can't even mek comedy pon the road to rat with somebody and live and laugh. A live mi deh pon. Mi a really deh pon road a pick up man. Mi haffi deh pon road fi pick up man. If mi waan pick up man, mi never fi deh pon road pick up man. But mi nuh interested. I'm not into that. I'm trying to put myself, better myself and make myself better. I'm trying to study more about life. Trying to accept God more in my life. So I can live freely and be happy and can make other people happy. You understand me? I don't have time to be fighting with people all the time, you know, killing out myself. I don't have time. Life is to enjoy. Life is not for war and fight every day amongst each other. You understand? I'm not about that. I'm about to patch the hole that made wrong and try to fix things. Mi try to make everybody happy. Up to Vincy bwoy, mi just talk to couple night when mi get so sick. And mi see him up on WhatsApp and mi call him and he answer. And he seh, "I doesn't like how mi hear seh I was poisoning you. I don't like dem kind of shit, you know." That a mi ex-boyfriend. And mi seh, "Don't worry about it, man. Mi just remember you all the time was so hot, we did struggle to eat the thing, and we, regardless how mi did fall out, you carry on. You did carry likkle cool sitting in the AC and make mi stay cool, 'cause you know mi can't take the heat. And you make sure you do that. So that's thank you for all that stuff, you know what I mean? And so on. You take care and so on. Because I'm a good person. I wanna mend up all patches of anything and just make mi heart clear. Mi nuh want no problem to hang up with nobody. You understand mi? Mi nuh want get up every day, a war and a cuss every day. There's no way you can go further with that. You understand? But some of these women, they are old and they're worthless. Big friggin' woman dem weh done have big, big son, big, big fucking daughter. Dem lie down and tek young man and dem old. Young freaking man. And a mind dem, and a mind dem. Like when you mind a child. Big woman fucking dem. Yeah? You know, big fucking woman dem. Taking man, taking man, taking man so. You understand? Having one, two, three man. Your one man gone, next man come. Big figure woman dem fi have more respect for demself. We have big children doing that. Big woman dem. We have big children doing that. Dem a seh, "Alright, I'm a big woman. I go through life, I learn a couple things through life." You know, you have to learn from your mistake. You know, you can't live one way and dead one way. Some people from the day dem born until dem live, so dem like fi live, you know. Mi coming. Mi coming. Take a drive, because when mi eat the egg deh sometime, set mi stomach, mi nuh too, you know. When I see start make mi stomach upset, I stop eat it fi a likkle while now again. A so it go. And I seh mi can't buy the thing as well, that's what I want to eat. Yeah, man. It's crazy, you know? You have to have respect for yourself. As a human being. You can't get up as a big woman and you a run down man, a run down man, a run down man. You a big woman, a run down man, a run down man. One, two man you have. Three man, one man out of your house, the next man inna your house. Why nuh fi unu skin so nuh learn from a young gyal from a tek man from a young? So till unu old, and unu know how it would feel. Unu mean unu can't satisfy? You know how it would feel. You can't satisfy, you a tek wood from when you idea your knee until you old, and you a turn white, you still a kill yourself over young man. You a spend all your money, you a try tek young gyal man. Some a unu waste unu money, you know. Some a unu waste unu money, especially unu deh a foreign yah. Unu waste unu money. Yes, unu waste unu money. Because unu send the money go give dem young bwoy a Jamaica and dem small likkle pants. 'Cause dem look cute. You send all your money down go give dem. And sometime unu send the money go a Jamaica and, you know, unu big. And when unu get out deh, a age up the woman. Young bwoy send seed up inna unu. And spit out more money and drain it, drain it till unu nuh have nothing left. All unu left is a bag a wrinkle. When young bwoy done drain some a dem and put young gyal inna car, and put young gyal inna car, mi tell you. And that's why mi and the Indian bwoy Ricky did left, you know. Mi did like that bwoy, but him was a general. When him have woman a house a Spanish Town with big belly in front a him, or him all have party and mi turn up out a the gate. He never bring mi inna him house yet. And him mama claim seh she like mi and the sister, dem never bring mi inna him house yet. One time dem have music and him turn out a door where the music deh play and turn back and drive mi back where mi come from. I never know seh a true him woman a the house with big belly, nuh carry mi inna the house. You understand mi? Young bwoy tek out the money. And when you look, you see young gyal a driving a big, nice car, spread out, gyal look good. Old man wrinkle up more. Because when you can't satisfy and try to get the grace of God in your soul, and all you can do is run down hood, run down hood, run down hood. Young bwoy Jamaica dem and all about a different West Indies, dem Trinidad, dem drain dem out. And make dem become a bag a wrinkle. Because when di time dem realize seh di bwoy drain dem out and him nuh really have no interest, that's di time dem get di shock a dem heart. But guess what? When yuh look at yuhself as a big woman and look in di mirror, yuh body become, right, of old age, and yuh go lay down deh and a tek up a young, nice young man that could be yuh son. Yuh deserve to get all yuh money drain out. I wouldn't blame di bwoy a bit. I wouldn't blame di bwoy a bit. Because if a man so young and handsome and strong and him a put out all him energy, him a tek out all him youth, yuh know. Memba, him a mek yuh more young and prosy, so him a hold up fi himself fi yuh. Yuh understand? And some a unu don't even waan use no protection. Unu waan di young sin ting inna unu dry up hole same way. Unu waan feel it raw and young inna unu dry up hole same way. And then unu money start to spit out. And unu have to keep up wid di young bwoy. And when di money done now, wah happen? Unu bawl out some man dis and dat and him never love yuh. How him fi love yuh? Yuh gone wid yuh big old, old age Saul. Yuh Saul dat been around like how Cain go inna treadmill, a di same ting. And squeeze out all di juice. And it been through dat, but yuh still come back fi come tek up young bwoy. Fi come suck inna yuh old potato hole. Now, when all yuh money drain out and gone and yuh heart broken, all yuh going to left with, ma'am, is a bag of wrinkle. Yuh gonna wrinkle 10 times than before when him gone. Because him a tek back all di juice and all di young juvenation that is been given to yuh body. It will be all gone. Some a unu too nasty fi unu age. Unu just thinking wid unu brain and mek Satan tek over unu body. And unu cyaan seh no, unu gone cock up because unu have likkle, and mek young bwoy a dig unu out, mek young bwoy a dig unu out, mek young bwoy a dig unu out. Yuh understand mi? And di young bwoy dem nuh want unu, yuh know. Some a unu try fi go pon di young bwoy dem, suck dem like a lollipop. Lick dem like a lollipop. Right? And juice dem like orange. And unu juice di young bwoy dem like orange. And unu juice di young bwoy dem like orange. And then unu start to suck dem like guinep seed. When unu start to suck dem head, yuh see, and remove all di substance offa di young bwoy head, offa di guinep seed head. And yuh see all di substance from di guinep seed gone, and di guinep seed left dry, how yuh suck it off, a dat di old rotten bitch dem a do to di young bwoy dem. Suck off dem guinep seed till it melt down to all di guinep seed alone left. All di substance offa di guinep seed gone down dem throat. And then dem wonder why dem life go bad, because dem don't have time fi pray, but dem have time fi suck guinep. And guinep fruit is a sweet fruit, yuh know. But some a dem nuh realize seh dem pass dat stage fi go eat guinep. Dem continue want to continue suck all di substance off di guinep seed and left di guinep seed dry just so. Some a dem cyaan, di young bwoy dem cyaan get a break because dem want di green card and dem want to come here. So a lot of these old beasts and old karakaba, weh look like cobweb weh up inna one old house inna one corner. A dem want di young bwoy dem fi come America come cook gi dem and nursery dem, yuh know. Yes, ma'am, mi have one a dem, him foot used to look like a, and di woman head dry like a old coconut brush weh yuh tek rub old board pon floor. And di foot dem weh bleach and burn up, dem cyaan come to colour. Dem have a bad colour, yuh see. Looking like a when J's inna clear bottle. But yuh waan see di toe dem look like a hot water dash upon her. She look like she got third degree burn. Massa, mi nuh know what kinda bleaching cream him put pon dem deh foot deh. But di foot dem look like dem been through a wrinkle machine and paint dem black wid coal, like a charcoal. No matter what kinda cream him come to mi fah, di cream couldn't help him, and it couldn't sanctify di foot. But she was out fah mi, yuh know. Him waan fi come seh my son a batty man and all kind a sitten she waan to come and seh. And di woman come up inna mi face fi come fight mi, yuh know. Woman weh still owe mi mi rass money. But I seh, "The Lord is my shepherd," because mi live inna a likkle piece a stinking rat house. Dem think seh mi did a go deh deh a mek chink nyam mi forever. Dem think seh bed bug was going to devour my soul. And mi never have no bucketive because rat a box mi and bed bug a nyam mi and a suck out mi blood like vampire. Therefore, and then I'm on the way to destruction. She decide she waan to come and fight mi up inna mi place. A beg di devil, beg mi fi strike her, yuh know. But I said no. I see prison time. I strike dis bitch one strike and hold on pon one a dem bun up foot deh weh she have, but she a try bleach. Weh turn black pon her and shrivel up. If mi hold him by one a dem deh, yuh see, and wheel him cross, all him a go land pon top of a bus. So mi seh, mek mi just lef him, mek him gwaan. Anyway, mi child, mi nuh know a wah dat. Because when yuh really know, mi see di man weh she deh wid, yuh know. Yes, man, wid one nice young gyal, but a she bring him come America, a look man fi deh, di man come fi marry di man tan and she nah work no weh and a live off a government pension. But true she waan young man weh coulda be like her son inna her nasty old hole. Di woman decide fi seh she a go married man. When fi pay mi likkle money fi mi likkle bleaching cream, him run up and down a buy clothes and boot fi man. Right? And a serve food without no damn teeth inna yuh mouth, di plate yuh tek out, and di head bald and dry, look like coconut juice. And mi case a set too much food pon table fi man fi nyam, fi enjoy miself, fi climb inna yuh old nasty crab hole a night. Let mi tell yuh something. I've been through a lot of these nasty disaster, hateful, come to create riot on mi. Come fi come create riot and problem wid mi. Fi no cause at all. Fi come tek advantage. But yuh see, everything is for a reason. Try dat rass now and we will see. I tell yuh, I tell yuh, di woman head dry like a coconut brush and di foot dem set like 2K. And it's a whole dry up old woman, body flat in like when yuh mek bammy, like when mi grandmother used to mek di bammy dem hot and mi tek dem out and slice dem up. Flat in so. A gwaan like yuh a young gyal a tek young man lie down pon yuh back a tek wid yuh old done hole, yuh retire hole, yuh Red Cross hole, yuh fucking Goodwill hole. Yuh nuh see seh yuh hole a Goodwill, ma'am? Yes, ma'am, yuh hole is a Goodwill, ma'am. Second hand Goodwill. But yuh gone tek up young Jamaican man fi come drop inna it. That's why di man dem need to get dem money. And don't waste di time. And when dem suck unu dry, mi nuh feel sorry fi unu. Suck dem dry. Remove all di substance from di guinep seed, because that's di same thing dem going do to unu. Remove all fi unu young bwoy substance offa di guinep seed. Di guinep is sweet, yuh know, dem going suck all di substance from di guinep seed and bring it down to di guinep seed. Dry, dry guinep seed. That's all a go lef. Alright? Don't waste unu time. When unu young and unu have unu mama a Jamaica, and unu have unu pickney a Jamaica, and unu come a foreign, and these big old crutches woman carry unu come yah, and waan come hitching up inna apartment, and mek unu siddung in deh like slave, a cook gi dem, and a kitchen tan up a good, and dem lie down overweight, nuh waan do nothing wid dem life, and get young man fi come ride up inna dem. Unu ride up a these big old hole, these big old done hole, these big precipice that everybody been dropping on in and out. And it's time for retirement and to hang up di old strainer hole. But dem nah hang it up, dem a tek more young man fi come inna dem. So unu young man, mek use a unu time and build up unu house a Jamaica. Don't spend years America inna old woman crutches because she decide she want a young bwoy and she tell lie bout her age, she younger. When yuh realize she a go all 60. Don't tan up and siddung yah and punish yuhself. Mek she help. Because 60, 70, some a dem dead by dem time cause dem overweight. And dem nah try do no better. All dem want is man and drink whole heap a alcohol pon di whole heap a weight weh dem have. Dem nah go tek no time fi go drink gym and try work out. Dem a drink more alcohol on top a heavy weight. And alcohol and a overweight person can be detrimental. They just don't know how dangerous it is. Right? Don't waste unu time and work out unu strength. Because as unu work unu strength, unu balls dem get long like ram goat. Because it stretch out. It get long like ram goat balls. A so unu balls dem hang like a ram goat balls, because ram goat balls long. And that's how it will come after yuh come and work in these old woman. A work dem, a work dem, a stay inna house, a lock down every day, a work till yuh back a hot yuh. A work and then yuh future a go by. Yuh never have a house a Jamaica, yuh mama never live nowhere good. Yuh mama in and out a di hospital wid gastritis 'cause she nah nyam good. Yuh mek sure when yuh tek out yuh likkle body and a work out all di juice dem and di substance from yuh guinep seed head. Yuh mek sure seh yuh mama nyam and her belly full. Mek sure she eat good and healthy food. Nuh whole heap a red meat, good fish and a do a likkle chicken when she can, and cook up her healthy food and her healthy juice dem, soursop juice. Mek she mek all her guinep, get all di stuff dem, blend dem all di guinep seed, mek her nice juice dem. Mek she strong. And mek yuh way and go back home to yuh mama. Go back home to yuh mama. Soon as yuh get yuh papers, yuh go back home. Send down some barrel, pack some things. Get a likkle business start fi yuh mother. Fi him pon di house, a likkle community likkle grill. Sell a likkle house things dem, biscuit and whatever yuh waan sell in deh. Mek yuh mother healthy. Don't stay and mek yuh woman dem ride out yuh body. Mek sure yuh get a HIV test. Nuh go jump wid no woman because she a come from foreign and mek yuh go sleep wid her because she a come from foreign. Everything from foreign supposed to be nice and good. Foreign is just a place like Jamaica, no difference. Mek sure yuh get a HIV, mek sure yuh get a test before yuh jump and go lay down wid di person. 'Cause a lot a gyal get AIDS like dat. Because dem seh foreigner come down a Jamaica and dem mek yuh go put demself, dem even test demself, and dem end up get killed. And it just keep spreading. Alright? Don't mek yuh, because no woman a carry a foreign, my youth. Yuh tek off condom off yuh hood. Nuh bother wid dem something deh, my youth. Protect yuhself at all time. Get tested, see what's going on. And don't mek no woman come wear yuh down, 'cause some a these woman here, dem will like yuh. And some a unu young man waan experience wid a older woman. Yeah, mi understand dat. But how old? Some a these woman is a way too old. And then when yuh come go inna di situation, yuh cyaan manage it because dem start to treat yuh like a child. Dem just treat yuh like a yuh mother yuh a lay down wid. Yuh nuh waan feel like a yuh mother yuh a deh wid. Yuh don't waan feel like dat. And most a these woman are gonna treat yuh like dat. Because you're young, you're just a child, and she just a big woman. But when it come fi lay down, she nuh feel no way different bout dat. So y'all gotta respect yuhself. And if that's what yuh decide to do, mek sure yuh see something out a it. Don't lay down wid a woman a work and she go 65, 70, when yuh look, she dead inna di will, yuh nuh even get nothing. Yuh spend much years a wine and a dine her and a tek yuh whole young body, a work yuh young body till all di substance off yuh guinep seed a disappear. Every time she have yuh inna her mouth like a candy, all di substance off yuh guinep, a wine yuh down and a substance yuh out. And yuh nuh see nothing fi it fi di end a di day. Like yuh a pimp nobody. But a old woman should know her space. And if she decide dat she have a old woman in a certain age, yuh fi stop see man. Yuh done date and dem sitten deh, if yuh have a husband, him pass away, yuh decide to marry di fruit and somebody come, fine. But yuh do it di right way, yuh cyaan have much man a come a deh wid yuh, a deh wid yuh. Yuh never married yet, or yuh nah think bout married, or fi yuh divorce, yuh nah think bout. Get a good relationship. Yuh cyaan in and out in relationship and yuh a big woman. Yuh tek up one man yah and him done yah so. Yuh tek up one man yah and him done yah so. Is a big woman, yuh cyaan live dem life. Every teenager girls dat mek di same mistake until dem learn. Yuh as a big woman, yuh supposed to learn and know better. Yuh cyaan act like a teenager girl. I'm have a boyfriend, mi and him break up, mi and him break up and get the next one, mi and him break up. Those are kids. When you're a grown woman, you just can't do shit like that. You gotta set example for your daughters. You gotta set example for the younger ones. 'Cause that's not the way you're supposed to live. Yuh cyaan be picking up young man and a dress up in all kinda young gyal sitten and a gwaan like yuh young when yuh back all a bend over. All when yuh back a bend yuh tan so, di whole a yuh wrinkle up yuh tan so, yuh still a likkle piece a shorts up in yuh batty hole. And di whole a yuh leg a wrinkle up. Trying to be like, you know, like a younger person. And you're not, yuh never wear stocking. Pum pum short, back yuh back bend up over so. Old age a bring yuh down. And den unu lay down and tek young bwoy. No. No, if di young bwoy dem waan lay down and tek unu and waste fi dem time, dat a fi dem. But some a unu trick dem into this like unu live inna luxury, unu come a America, dem haffi pay rent and have life hard. Things nuh easy like how unu mek it seems. But some a unu too worthless, man. Think about God and look about unu children. Unu ignore unu children. And ignore dem. Have man right inna di next room a deh wid. Man a come in and out yuh house a deh wid. And a get inna argument wid yuh. And yuh pickney dem haffi a stay quiet and afraid inna dem own house. That should not happen. You're violating your children privacy by bringing somebody there to argue up wid dem inna di house. That is not even right. That's not even love you're showing your children. Not even respect you're not showing them. 'Cause at this point, it seems like you don't have respect for yourself. Some of y'all old woman is just too nasty. Just fi a likkle feelings, unu haffi stoop that low. And it's just too low. It's just too low, man. Yuh can't stoop that low fi a likkle feelings. If yuh expect man just get up inna yuh, get up inna yuh, and yuh know, yuh then want fi see yuh in love. And the man young enough to be your son. Young enough to be your son. And yuh nah think bout God. Yuh nah think bout nothing else. All yuh think about the man, him look good and him young and this and that. But what about you? Yuh think him really want you? When yuh stop giving him whatever yuh stop giving him, he will go. He will not be the same with you no more because him do not want you. There's no young man like that come pick up no old woman like that and want dem. No, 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 no. Even if at first yuh look good and him a gwaan, after a while him get tired. Him a go look somebody him own age. So y'all go ahead and bring dem to America and bring dem anywhere yuh want fi bring dem. 'Cause dem must go back home to the young sweet gyal weh dem have. Dem must go back home to the young sweet gyal weh dem have. Memba mi tell unu, 'cause some a unu old and wrinkle up and unu head white, the hair pon unu front white like a fucking snow. And unu still out deh looking fi young man. Still out deh want young man fi climb, yuh know, like yuh nuh have nothing left pon yuh, look like a donkey, yuh body flat in like bammy. And yuh twist up so, 'cause life already do yuh in, but yuh can't fucking let go, yuh still looking for wood to put in yuh fire. Yuh still looking for wood to put in the fire. Yuh want a log wood weh go burn 24 hours. Eh? Eh? Nobody can't sorry fi unu. A unu want young skin. A unu want it. So bear the pressure when it come fi deal with it, rass. 'Cause unu too damn well and nasty.